de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le berger. Car c'est lui notre Dieu, et nous le troupeau que mène sa main. Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Hymne de Saint Basile, page 26. Donc capable de te chanter, de dire tes louanges et raconter tes merveilles. Maître de toutes choses, Seigneur du ciel et de la terre, siégeant dans la gloire, descendant les abîmes. Que ta lumière étale dans l'Esprit Saint, Jésus-Christ, l'image de ta gloire, de ton Verbe tout-puissant. Le chant en nous Père très bon, lui qui seul te connaît. Et a répandu l'Esprit de vérité, l'Esprit adoption, trésor de tous les biens. La fontaine jaillissante qui donne la vie, et te chante éternellement. Oui, la plus au Fils unique qui est en ton sein, de s'abaisser jusqu'à nous. Il a étendu les mains sur la croix, et aimé les siens jusqu'à la fin. Quand tout fut achevé, il a incliné la tête, et nous a sanctifiés de son esprit. De son côté ouvert ont coulé l'eau qui vivifie, et le sang qui divinise. En lui, tu nous as créés une seconde fois, nous faisons naître à la vie par sa mort. Nous qui sommes cette terre où sa croix fut plantée, et la coupe qui reçoit son sang. Psaume 39.
Seigneur, nous t'offrons le sacrifice d'action de grâce. Fais-nous voir le salut qui vient de toi. Seigneur, nous offrons le sacrifice d'action de grâce. Fais-nous voir le salut qui vient de toi. J'espérais le Seigneur d'un grand espoir, il s'est penché vers moi. J'espérais le Seigneur d'un grand espoir, il écouta mon cri. Il me tira de la force fatale, de la base du bouclier. Il laissa mes pieds sur le banc, affermissant mes pas. En ma bouche il mit un chant nouveau, louange à notre Dieu. Beaucoup verront et craindront, ils auront foi dans le Seigneur. Heureux l'homme celui-là qui met sa foi dans le Seigneur. Ne tourne pas du côté des rebelles et gardez dans le mensonge. Que n'as-tu pas fait toi, Seigneur mon Dieu? Merveilles et projets pour nous, rien ne se mesure à toi. Je veux le publier, le redire, il en est trop pour les dénombrer. Tu ne veux des sacrifices ni orations, tu as ouvert l'oreille. Tu exigeais holocauste ni victime, alors voici je viens. Au rouleau du livre, il m'est prescrit de faire tes volontés. Mon Dieu, je me suis plu dans ta loi, au profond de mes entrailles. J'ai annoncé la justice du Seigneur dans la grande assemblée. Toi, je ne ferme pas les lèvres, toi tu le sais. J'ai dit ta fidélité, ton salut, au profond de mon cœur. Il n'est pas caché ton amour et ta vérité à la grande assemblée. Toi, ne ferme pas tes tendresses pour moi, Seigneur. Puisse ton amour et ta vérité sans cesse me garder. Seigneur, me secourir, vite à mon aide. Honte et déshonneur sur tous ceux-là qui cherchent mon âme. Arrière en lui soit-il, ce que garde moi là. Qu'ils soient stupéfiés de honte, ceux qui disent ses bienfaits. Joie en toi, réjouissance à tous ceux qui te cherchent. Qu'ils redisent toujours Dieu est grand, ceux qui aiment ton salut. Et moi,
Psaume 91. Il est bon de rendre grâce au Seigneur, de jouer pour ton nom, Dieu très haut, de publier au matin ton amour, ta vérité au long des nuits. Sur la lyre, du corps et la cithare, avec un murmure de harpe. Tu as joui, Seigneur, par tes œuvres, devant l'ouvrage de tes mains, je m'écris. Que tes œuvres sont grandes, Seigneur, et combien sont profondes tes pensées. L'homme stupide ne sait pas, cela l'insensé n'y comprend rien. S'ils poussent comme l'herbe les impies, s'ils fleurissent tous les malfaisants. Ces poètes à la nature jamais, mais toi tu es élevé pour toujours. Voici tes ennemis ont péri, tous les malfaisants sont dispersés. Tu me donnes la force du taureau, tu répands sur moi l'huile fraîche. Mon œil a vu ce qui m'épiait, mes oreilles ont entendu les chants. Le juste poussera comme un panier, et grandira comme un cèdre du Liban. Plantés dans la maison du Seigneur, ils pousseront dans les parvis de notre Dieu. Dans la vieillesse encore, ils portent fruit, ils restent frais et florissants. Pour publier que le Seigneur est roi, branché en lui vient le fond. Ô Père, ô Fils, ô Saint-Esprit, pour les siècles, Amen. Seigneur, nous offrons le sacrifice, l'action de grâce. Fais-nous voir le salut qui vient de toi. Troisième chant du serviteur, page 292. Le Seigneur Dieu m'a donné une langue de disciples, pour que je puisse soutenir l'épuisé. Il fait surgir une parole. Pour que j'écoute comme un disciple, le Dieu qui m'ouvre l'oreille. Et moi je n'ai pas résisté, en arrière je n'ai pas reculé. J'ai tendu le dos à qui me frappait, les joues à qui m'arrachait la barbe. Je n'ai pas caché mon visage aux outrages et aux crachats. Le Seigneur me vient en aide, je ne cède pas aux outrages. J'ai rendu mon visage dur comme pierre, sachant que je ne serai pas confondu. Il est proche celui qui me justifie, qui m'intenterait un procès. Comparaissons ensemble, qui sera mon adversaire. Le Seigneur me vient en aide, qui me condamnerait. Quiconque parmi vous craint le Seigneur, qu'il écoute la voix de son serviteur. Celui qui marche dans les ténèbres, sans qu'aucune lumière lui apparaisse. Que
De saint Grégoire le Grand au VIe siècle. Le grain de sénévé. Le royaume des cieux est semblable à un grain de moutarde qu'un homme prend et met en son champ. Et il croît et devient comme un grand arbre, en sorte que les oiseaux du ciel viennent se reposer sur ses branches. Ce petit grain de semence nous figure Jésus-Christ qui, ayant été mis en terre dans le jardin où il fut enseveli, en ressortit peu après par la résurrection comme un grand arbre. On peut dire que ce fut comme un petit grain de semence quand il mourut, et qu'il devint comme un grand arbre lorsqu'il ressuscita de la mort. Ce fut un grain de semence par l'humiliation de sa chair, et un arbre par la puissance de sa majesté. Ce fut un grain de semence lorsqu'il parut à nos yeux tout défiguré, et un arbre lorsqu'il ressuscita, le plus beau des enfants des hommes. Les branches de cet arbre mystérieux ont été les saints prédicateurs de l'Évangile, dont ces paroles d'un psaume nous marquent l'étendue. Leur bruit se répandit par le monde entier, et leurs paroles s'étendirent jusqu'aux extrémités de la terre. Les oiseaux se reposent sur ces branches, lorsque les âmes des justes, qui se sont élevées des pensées de la terre, sur les ailes des vertus, trouvent dans les paroles de ces saints prédicateurs le soulagement et la consolation dont elles ont besoin dans les peines et les fatigues de cette vie.
nous disait, il en est du règne de Dieu, comme d'un homme qui jette les grains dans son champ. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. Gloire à toi, Seigneur. Parlant à la foule en parabole, Jésus disait, « Il en est du règne de Dieu comme d'un homme qui jette le grain dans son champ. Nuit et jour, qu'il dorme ou qu'il se lève, la semence germe et grandit et il ne sait comment. D'elle-même, la terre produit d'abord l'herbe, puis l'épi, enfin du blé plein d'épis. Et dès que le grain le permet, on y met la faucille, car c'est le temps de la moisson. » Jésus disait encore, « À quoi pouvons-nous comparer le règne de Dieu? Par quelle parabole allons-nous le représenter? Il est semblable à un grain de sénévé quand on le sème en terre. Il est la plus petite de toutes les semences du monde. Mais quand on l'a semé, il grandit et dépasse toutes les plantes potagères. Et celles-ci étant de longues branches, si bien que les oiseaux du ciel peuvent faire leur nid à son ombre. » Par de nombreuses paraboles semblables, Jésus leur annonçait la parole, dans la mesure où ils étaient capables de la comprendre. Il ne leur disait rien sans employer de paraboles, mais en particulier, il expliquait tout à ses disciples. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite le force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, sur notre foi ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il célèbre avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchir de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, Dieu immortel,
fais grandir ton Église avec la puissance de ta grâce, nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Dieu éternel et tout-puissant, dirige notre vie selon ton amour, afin qu'au nom de ton Fils bien-aimé, nous portions des fruits en abondance. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit maintenant et pour les siècles des siècles. bénissons le Seigneur. Nous rendons